Chakwera paulendo. Amalawi kurupirirani izi. Chakwera paulendo. Takara kunena kuti utsogoleri. Sikutsogolera chalichi. Dziko la Malawi likusowa munthu waluso. Ngati mmene analili Professor Arthur Peter Mutharika, Maremu Bingu, Dr. Bakiri Muruzi. Izi zikuchitika chonchi. Chakwera atadza ndi masweet talk ake. Motsogozana ndi uja anali wakhama uja. Maremu kuchikangawa kuja. Saulos Klaus Chilima. Ndi amene anagulitsa malonda wovuta. Achakwera Assemblies of God. Lero lino mukati muchite compare makamaka iwe George Kasakula wa MBC iwaso ndiwe mbuzi ndiwe chitsiru manager wa MBC misonkho yathu nkumapita pamenepo makayankhula kuti a Professor Peter Mutharika akaramba kodi pakati pa Chakwera ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene akuchita nzeru zofuchirira zokaramba ndi ndani? Yangu watu nkudiri Chakwera ndiye wokaramba munzeru. Angoona kuchena kumayankhula silangi English. Koma ndi wokaramba Chakwera ndi nkharamba maganizidwe. Peter Mutharika ndi nyamata maganizidwe. Visionary leader ndi Peter Mutharika. Ndipo ndi kulimbikitsani pano andale. Pasituluka mawarrant of arrest amene akuatengeza ngati mpira kapena ndi advert. Kulephera kutulutsa mawarrant of arrest akazi kwanje aja. Inspector General of Police ndi mneneri wanu wa polisi mukuyendesa bwanji polisi kodi pakali pano? Amalawi ife tikumva ululu kwambiri. Ine ngati activist Rayton Mangochi Inspector General mundione kwambiri. Mwina mawa munditulutsiranso warrant of arrest. Chakwera amene mukuntumikira lero uyu. Chakwera uyu wokaramba munzeru. Ndi nkharamba yeni Chakwera. Wofuchirira nzeru. Nyamata ndi Peter Mutharika. Chifukwa wasiya lekase mno Malawi. Ndi statesman Peter Mutharika. Chakwera ndi nkharamba kungotenga kwa Assemblies of God kudzazisa. Lero Henry Kachache akufoyitisa game ya mafuta. Chifukwa chakuti sanga muchotse. Ndi cheni imene akutafunira limodzi. Amalawi ndi kutsimikizireni pano Chakwera ndi paulendo. Akupita Chakwera. Inu abonikali ndo zimene mwanena ndikusapotani 100%. Simunalakwitse. Chifukwa munthu akasangidwa maudindo chisakale chiopsezo cha mkango kapena cha kambuku kuti Amalawi tizinjenjemera. Anthu azitetezo akuyenera kugwira mwachitetezo professionally. Nkhani za ndale azisiye apo. Zikamala kuika andalewo iwo azingochita intervene ndikuyendesa dziko mmene lilili. Osati kukhalaso mbali ya chipani choopseza chakazi kwanje. Ayi. Amalawi ndikutsimikizireni. Ndikubwerezaso pano. Chakwera chaka chino pa 16 September paulendo akuchokako ku State House akuchoka. Akabambe musakale ndi frustration ya dzina kuti mwina mutulutsidwa warrant of arrest. Kumangidwa sivuto. No sanoma ni chisare. Onani akamulepo amamangidwa amalimba. Kamulepo sairutiani. Mukale chimodzi kumangidwa kumena kumangirako azamangidwako iwo. Musamalire ino MCP mukubisalira ku nthambi za chitetezo kuti Amalawi tisikhala woopsezedwa. Koma ngati ine Rayton Mangochi mmene wanenera Bonikalito zoopsezedwazo ndi hayi ndiye mutipa. Pomaliza ndithokoze Agabasoni Mwang'onda ku Songwe Odi. Songwe constituency. Chifukwa chothandiza magesi apa Iponga kuti asamazime pa chipata chapa Iponga. Anthu amwe Songwe thandizani Agabasoni
Akabasi Mang'onda yemwe akuimira MP chipani cha DPP kuti mumpase voti zitukuko zipitilire kusongwe uko constituency Karonga North constituency zipitilire zitukuko. Akabasi Mang'onda viva kindilira ni mbombo shako Akabasi amagesi wandu wakuwa rupi kumyako kwa Songwe paiponga hapo pakipatara kiara kutule Akabasi